M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero Lolemba pa 11 September 2023 ndipo ndi la Mulungu la 23 Pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Kolose mutu 1 ndime ya 24 mpaka na mutu 2 ndime ya 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Caroline Makawano achipani cha SBVM kuchokera ku St. Michael's Parish mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino akuchokera mu buku la Luka mutu 6 ndime ya 6 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ankalata ya Paulo yolembera Akolose. Akolose mutu 1 ndime ya 24 mpaka kutsiriza. Kudzawerenganso mutu 2 ndime ya 3. Tsopano ndakondwa kuti ndikukuvutikirani, pakuti pakumva zowawa ndikutsiriza m'thupi mwanga zotsala za masautso a Khristu kuthandiza thupi lake, ndiye kuti mpingo. Ndipo ine ndine mtumiki wa mpingowu, pakuti Mulungu ndiye adandipatsa ntchitoyi yoti ndikulalikireni kwathunthu mawu ake. Mawuwo ndi chinsinsi chozama chimene chinali chobisika chikhalire kwa mibado yonse. Koma tsopano Mulungu wachiwululira kwa anthu ake. Cholinga cha Mulungu ndi chakudziwitsa anthuwo kukoma kwake kwa chinsinsicho ndi ulemerero wake pakati pa anthu akunja. Chinsinsicho nchakuti Khristu ali mwa inu, ndipo Iye amakupatsani chiyembekezo chakudzalandira ulemerero. Khristuyo ndiye amene timamulalika. Timachenjeza ndi kuphunzitsa munthu aliyense ndi nzeru zonse zimene tili nazo, pakuti tikufuna kusandutsa munthu aliyense kuti akhale wangwiro mwa Khristu. Ndi cholinga chimenechi ndikugwiradi ntchito kwambiri ndi mphamvu ya Khristu imene ikugwira ntchito kolimba mwa ine. Mwa Iyeyu mudzapeza chuma chonse chobisika, ndiye kuti nzeru ndi luntha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Luka mutu 6 ndime ya 6 mpaka na 11. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu adalowa mnyumba ya mapemphero kumaphunzitsa. Mmenemo munali munthu wina wopuwala dzanja lamanja. Aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ankafuna chifukwa choti akamunenezere Yesuyo. Motero ankamuyang'anisitsa kuti aone ngati achiritse munthu pa tsiku la Sabata. Koma Yesu adadziwa maganizo awo. Tsono adalamula munthu wopuwala dzanja uja kuti, "Tabwera, uzayime kusogolo kuno." Iye adanyamuka nakayima kusogoloko. Pamenepo Yesu adawuza anthu aja kuti, "Ntakufunsani, kodi malamulo amalola chiti pa tsiku la Sabata?
kuchitira munthu zabwino kapena kumuchita zoyipa, kupulumutsa moyo wa munthu kapena kuwuwononga. Adawayang'ana onsewo, kenaka adalamula munthu uja kuti, tambalitsa dzanja lako. Iye adatambalitsa, ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Koma akuluakulu aja adakwiya kwambiri, nayamba kukambirana zoti anchite naye Yesu. Mthenga wa Ambuye. Mu uthenga wathu wa lero tikukumana ndi Ambuye Yesu amene akuzipeza mu sinagogi makamaka kufuna kukalalika. Iwo akukumana ndi Afarisi komanso akuluakulu amalamulo. Izi zikuchitika chifukwa choti Ambuye Yesu pamene ankagwira ntchito yawo pa dziko lino lapansi adali kulalika komanso makamaka adali kuchita zabwino. Choncho anthu ambiri ali kuwasatira Ambuye Yesu chifukwa choti iwo ali kulalika za uthenga wa chikondi. Komanso anthu akuwasatira Ambuye Yesu chifukwa za ntchito zawo zabwino zimene iwo adali kuchita. Choncho Ambuye Yesu akusatidwa ndi anthu ambiri. Koma mu uthenga wathu wa lero tikuthanso kuona kuti anthu amene adali kuwasatira Ambuye Yesu sadali okhawa amene Ambuye Yesu adali kuwachiritsa iyayi. Palinso Afarisi komanso ndi akuluakulu amalamulo. Akuluakulu amalamulo akuwasatira Ambuye Yesu osati kuti akufuna kumva za uthenga wabwino umene Ambuye Yesu adali kulalika. Osati akuwasatira Ambuye Yesu chifukwa choti azindikira za mphamvu ya utumiki umene Ambuye Yesu adali kuchita pakati pa wanthu. Afarisi ndi akuluakulu amalamulo ali kuwasatira Ambuye Yesu kuti awapezere chifukwa kuti awabwezerese Ambuye Yesu mbuyo pa ntchito yawo yobweretsa chipulumutso pa dziko lino lapansi. Kodi tikuziphunzitsa chani kuchokera mu uthenga wathu wa lero? Si anthu onse amene amabwera kwa ife olo amene amatisatira kuti amatifunira zabwino. Afarisi ndi akuluakulu amalamulo ali kuwasatira Ambuye Yesu kuti awapezere chifukwa kuti awabwezerese mbuyo pa ntchito yawo yobweretsa chipulumutso. Koma Ambuye Yesu sakubwerera mbuyo iyayi. Akumuchiritsa munthu uja adali opuwala manja kuti achire ngakhale malamulo nthawi imeneyo sankalola. Kodi Ambuye Yesu akutionesa chani? Ambuye Yesu akutionesa kulimba mtima kuti ngakhale ena abwera makamaka Afarisi ndi akuluakulu amalamulo kuti awabwezerese mbuyo pa utumiki wawo. Iwo sakubwerera mbuyo kuti kufuna kuwasangalatsa Afarisi ndi akuluakulu amalamulo iyayi. Iwo akugwira ntchito yawo mokhulupirika posayang'ana kuti Afarisi ndi akuluakulu amalamulo awachita chiyani. Koma ife pamwathu wa tsiku ndi tsiku tikamakhala makamaka timabwerera mbuyo chifukwa timafuna kusangalatsa ena. Ambuye Yesu pa utumiki wawo pakuchiritsa munthu wopuwala manja pa tsiku la Sabata akuzika m'mavuto pa ubale wawo umene iwo angakhale ndi Afarisi komanso akuluakulu amalamulo. Koma Ambuye Yesu pakuzindikira ntchito imene iwo anabwerera yobweretsa mtendere, yoonesa chikondi, komanso yobweretsa chipulumutso pakati pa anthu, iwo akuyigwira mwachikondi, komanso iwo akuyigwira modzikhuthula ndithu kuti ngakhale mavuto amene ingawabweresere ntchito imene akuyionesera ibweretse chipulumutso pakati pa anthu. Ifenso pamwathu wa tsiku ndi tsiku tikupemphedwa kukhala anthu olimba mtima, osangogwira ntchito pakufuna kusangalatsa ena. Chikhristu chathu chimakoma tikasatira Ambuye Yesu amene anagwira ntchito yawo molimba mtima, mosaopa anthu, koma makamaka motumikira Mulungu mwatoto moyo. Ifenso pa tsiku la lero tiye titengere chitsanzo cha Ambuye Yesu pogwira ntchito yathu ya Chikhristu, kutumikira mpingo wa Eklesia, kutumikira anzathu mwachikondi ndi molimba mtima.
makamaka osabwerera mbuyo pamene ena akufuna tiwasatire njira zawo zimene sizionesa chikondi pakati pa anthu, njira zawo zimene sizibweretsa mtendere pakati pa anthu. Tipemphere kuti tikhale ndi mtima ngati wa Ambuye Yesu, olimba mtima kuti pakulalika uthenga wa Mulungu tisabwerere mbuyo ndi zipinjo zosiyanasiyana zimene ife timakumana nawo pamwathu pa tsiku ndi tsiku, koma tichilimike pakugwira ntchito ya Mulungu mwachikondi mosabwerera mbuyo. Ifenso ngati Akhristu tikupemphedwa kuti pamene tigwira ntchito yathu ya chipulumutso, pamene ife tikhala moyo wathu wa Chikhristu, tibweretse chipulumutso kwa ena. Izi nzotheka ngati ife tionesa chikondi pakati pa anthu, pakusabwerera mbuyo, pakusatengera kuti ena anena chiyani. Tiye tipemphere mtsiku la lero kukhale anthu olimba mtima pamoyo wathu wa Chikhristu, pakusabwerera mbuyo makamaka pakutengera zoti ena anena chiyani, koma tichilimike pasogolo pakubweretsa chilungamo, pakubweretsa chikondi pakati pa anthu, kuti mukuzera ntchito zathu athu athe kuziwa kuti ifedi ndife Akhristu omusatira a Yesu Khristu amene amazesa mtendere, chikondi pakati pa anthu. Tikatero tizabweretsa chipulumutso, komanso tizabweretsa uthenga wa Mulungu posepose. Ifenso tiye tilimbe muchikhulupiriro kuti tisaope kuti tibweretse chikondi pakati pa anthu, kuti anthu akaona mene tikulalika uthenga wa Mulungu mukuzera muzintchito zathu, mukuzera muzochita zathu, athe kukopeka ndi kumusatira Ambuye Yesu, kuti nawonso apeze chipulumutso, kuti nawonso alandire chipulumutso mukuzera muzintchito zathu, mukuzera muzolalika zathu, mukuzera muzochita zathu. Amen. Jingle